tual lei ah Mandat lei ah hong chuak hna usih law hmunhma rak la chung hna usih law. Innchung lei ah a ummi kan dihlak kha Mandat lei ah hmunhma rak la chung hna usih law. Kan caan kan rak thawk pah lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah. Saupi ka kawl lungdaihnak kha tu lawngah ka hmuh. kan caan kan rak peh cuahmah hna lai i ti bantukin Pa Bawi Hup Peng le Pa Sang Al hna philhlonak lungphun khawhnak caan a kan sersiam piak i cu caan chungah kannih a fale hna zong lam a kan hruaitu kan Pathian hmaisa bik ah a min thangṭha ko seh. Siahcun tuzan lei kan caan hmannak kha ka van chim hmasa lai i Kan thawknak thla kan campiaktu dingah hika hin Pastor Bawi Biak Thang si te lai. Cun chungkhar lei in biachimnak hong si lai i cu khawh ahcun chungkhar ca thla a kan campiaktu ding kha Reverend Mawng Cin si lai. Cun solo kan ngai lai i Sabina nu sin solo kan ngai lai. Cu khawh cun thawngṭha chimtu nih ai thimmi Baibal a relnak si lai i Pathian bia a rel dih ah solo pakhat kan ngeihnak ṭhan si lai i sangsang nu sin si te lai. Cun thawngṭha chimtu nih chim khawh ah donghnak hla kan sa lai i donghnak thluachuah a kan petu ding kha tuzan lei ah kan thawngṭha chimtu Reverend Al Cung si te lai. Cun tirawl caah khan hika kan pastor Ral Hu nih thlacamnak a kan ngeihpiak lai. Cucu tuzan lei ah kan caan hmannak ding siseh law ka hin cathiang kan van rel ta lai. Rom cakuat dal 14nak caang retnak ka van rel lai. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thih ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Zeicahtiah Khrih a thih i a thawh ṭhan cu a nungmi he a thimi he an bawi si awk a si. Kan Cathiang relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. A si ahcun tucaan cu dir kha harsat deuh lai caah kan ṭhut hmun si ko seh law kan zapi tein sual muihnak chungah hin sau kan vak lai lo timi hi hla number ah khan 281 si lai kha kan sa lai i kan sak dih ah hika hin Pastor Bawi Biak Thang thlacamnak kan neih piak te lai. Sual muihnak chungah hin sau kan vak lai lo. Zungzal khuaṭha nifa kan nei. Ceunak Pathian khuadawh chung kan tlun tikah aa dawh innka khin a hun lai. Dinnak a ṭha khua khi Thlacam hna sih. Zungzal dong lo nifa kan nun lam a kan hruai i kan lung ai lawmh caan zong ah a kan lawmhpi i kan ngaihchiat caan zong a kan hnemtu Pathian hmaisa bik kan min thangṭhat si ko seh. Khatlei kam ah cun ka Pathian Bawipa hi ti bantuk i tuzan lei caan hna i chungkhar hnih hmang le hika ah khuapi hna Pathian Bawipa na mi le na fa hna nih caan kan hmannak a sullam cu a liamciami ni le caan ah kawifa hna nih ngaihchiatnak an tonnak ruangah a si i sihmanhsehlaw cu ngaihchiatnak chungin cun nihin ni caan ah lungphunnak program ah nangmah thangṭhat ṭi kho ding hna zong in caan ṭha caan duhnung na kan sersiam piak caah hin kan lung ai lawm i na min kan in thangṭhat ko. Hi program na kan serpiaknak chung i caan kan hmannak chungah hin kan hramthawk in kan donghnak caan tiang nang nih kan telpi law tluang le dai le hnangam lunglawm tein caan kan dih khawh hna nakhnga ding ca tiang kan caan chungah na Thiang Thlarau a kan telpitu lam a kan hruaitu hung si ding in kan caan kan sining vialte na kut hi a chaan chih he Na fa Jesuh min lawng bochan ni sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile tucaan cu chungkhar hna lei in lawmhnak bia si maw cun bia dangdang thlacam cah ding ti bantuk vialte hna zong kha hong chimnak caan hong si ta rih lai. Chun caan ah vialte kha a rak chuakmi hmai ah lawmhnak biachimnak caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah tampi lawmhnak ka ngei. Le a pakhatnak ah chim ka duhmi cu ramdang lei kan nau le a van ka bawmchantu mi hna cungah a si la. Hi thihnak kan ton lio caan ah hin thihnak lungrethei a ka phak pinah hi ka fale hi tirtuam an hau lai hi zeitindah ka si la keimah zeihmanh um ti ṭung lo tiah lungrethei ngang in ka um. Cu lio caan ah cun phone in va ka chawnh i alte innchungnu bawinu le a pa nih khan phone an va ka sat i kha ka pa bawinu nih na lungre rak thei hlah hi thil hi kanmah nih a lungte hna zong hi kan van ton la tiah a van ka ti le a pa he cu tete cun an van ka ti le bawinu le a pa le a pu an van i bawm le cu tete cun kan hna a va ngam le ka rak i lawm tuk. Bawipa nih an cungah damnak thluachuah le an rianṭuannak chungah tlamtlinnak a pahnihnak ah chim ka duhmi cu an thih zan khan ka kan tlangval pakul reng lo an um. Hika hin a thimi cu te ti theih khan minung tampi zan ah zan var in an um. A ruak ni ah khan siseh minung tampi khuapi nih nan kan topi i muihmai i langh lawng duh loin chaw he va he nan um tikah tam tuk lawmhnak kan ngei. Cu pinah nihin ni khua hitin a lung kan ṭial tikah sawmmi tete nih tlamtling tein nan kan chuahhnawh i a kan uktu upa lei in siseh, cucun kan sate rianṭuantu hna lei in siseh, tlamtling tein nan kan chuahhnawh i nan cungah hin tam tuk lawmhnak kan nei hringhran. Cu pinah tu zingka nazi pathum ah ka tho i chungkhingtu nih nu nih he tiah rian nan ṭuan tikah tlamtling tein nan ṭuanmi ka hmuh tikah tampi lawmhnak ka nei. Cu pinah pa zong nih ceu vokvak in nan tho i rian nan ṭuanmi ka hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Cucun kan duh kan herhmi a ring a awnmi a kan hlantu nan cung zongah tampi lunglawmhnak ka nei timi hi chim ka duhmi si. Cu vial cu si la kai lawm. A kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hitin pakhat in chim le ei le din le sining kha hrawmmi kan si ko caah khan chimmi kha kan van i hrawm pah la le tlawmpal van hreh deuhmi hna um le kan van peh la le cun van hreh ṭhanmi um zong si le von peh ṭhan kha um ti la le lawmhnak bia chim ti ko lo in cun zeidang biachim awk hi zeihmanh hi kan nei lo. A thihnak kong le lam le an sining kong cu khuami nih cun nan hngalh dih ko cang le khuami nan kan dawtnak le nan kan zohkhenhnak le nan kan hramhnak ka ruah tikah hin Pathian sunparnak hi a lang. Hika ruak zan ruak ni zongah ka chim kha. Kei hi thi ning law ruak humtu hi ka nei hnga maw timi hi kai tuak tikah hin ruak humtu ding hi a nei ding ka si lo. Mi ruak zong a hum kho ve mi le mizaw zong a zoh kho ve lomi daikil kar i khuasa mi ka si ve tikah hin ruak humtu hi kei hi thi ning law ka nei hnga lo ti hin kai ruah ciami kha si. Sihmanhseh keimah ka thi hmasa te rua la ka ti le kan fapa Bawi Uk Peng thiruak fimtu a si te la kan timi tu kha nu le pa nih thiruak tu kha amah tu kha kha khan kan fim. Kha tikah hi ti hin dawtnak mi khuapi nih nan kan zohkhenh ning nan kan bultawl ning ruah ah hin Ngaihchiat duh zongah ngaihchia ngam ding zong khi kan si lo. Ṭah duh le mitthli tlak duh zongah tla ngam ding zong khi kan si lo. Cu tluk cun nan kan dawtnak le nan kan tuammuinak hi a lang. Kha an ruak lak i va kal ah khan minung 20 hrawng kha ti khan nan va kal le motor he kha motor man zong kha la lo tein nan kan um. Cucun ruak thlahnak motor 13 zong kha man la lo tein nan kan um. Cucun a thihnak va zohnak ah khan sile minung zarang lo nih nan kan kalpi ṭhan le motor pathum a lian lian khati khan a khat tein kan kal hna le kha ruak a thihnak va zohnak i nehhnu khir i kan va kal zong ah khan motor pathum zong nih khan man zong kha nan kan la lo khati khan motor kan hmanmi vialte le kan duh herhnak vialte cycle in motor in kan herh ning in nan kan tuammuainak le nan kan zohkhenhnak ah a man zong zeihmanh la lo tein nan kan dawt viar. Tuzing ah lung va phunnak ah si le Baptist motor khati khan kal le a voi hnih an kan check, kir lei ah voi hnih an kan check khati khan an kan hmanter hoi le zalong te le khuanuam tein nan kan tuah. Cucun khalawng kha si loin ar hi ar 50 reng lo ka fiang lo le khati khan khuami nih chaw le va he nan kan zohkhenhnak nan kan bultawlnak hi kanmah lei kam in zeihmanh hi ruahchan awk hi um lo. Anmah pahnih Bawi Hup peng le Sangal leikam zong in hitihin dawtu um lai zong hi ka ruahmi zong kha si lo. Hi vialte dawtnak nan kan neihmi hi Pathian thawng in a si. Pathian nih hin ngaihchiat le lungfah ding kha a kan siang lo caah hin a si. Thihnak kan tonmi cungah hin Bawipa nih hin kan caah hin a ṭhalo lei in khua khang lo, kan caah hin a ṭha lei in khua khan ko. Amah sunparnak tu kha a langhtertu ah khan a canter caah khan kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu pinah cun ramleng ah ummi fale hna, naule hna, vanbawi te nih le cu bantuk midaw le mihram le mizoh le mikhenh cu kan khuaruah ai a har ko. Cu hlan ah cu bantuk dah kan theih bal lo tiah kanmah zong nih kan ti. A dang zong nih hawi leng lila zong nih hin an ti an ti. Khatikhan Australia lei i ummi kan nau le Thintawi vanbawi nu hna zong nih cu bantuk in thil hi a um bal lo. Kanmah kan khuaruahhar pin ah hin hawikom mileng hrim nih cu bantuk cun dah thihnak a tongmi cun um cio le mihram hi an um bal lo ti hin an van ti. Malay lei zong in siseh, tikhan Denmark lei zong siseh, khati khan mihram mizohkhenh leng lei i ummi fanau le an rak zohkhenh ning hna, an bultawl ning hna an van chim ah hin Pathian hi thangṭhat lo awk ṭha lo. Inn lei khua lei ah si le hitihin kan inn zoh tik hna ah hin Pathian hi thangṭhat lo awk hi a ṭha lo. Cu cun nan kan bultawl le nan kan zohkhenh ning hi a si. Cucaah cun thlacamnak zongah kan duhmi cu ramleng a ummi fale naule hna in khawhnak, tuar khawhnak zong Pathian nih a pek hna i hi an naule pahnih thihnak nih hin Pathian lam ah a kalter hna i thawngṭha an chimmi hi hna an naule pahnih thawngin Pathian he zong ai tong i Pathian duhnak le Pathian thangṭhatnak le Pathian hmuhnak ah a can khawhnak hnga ding thlarau hrimhrim in ramleng a ummi fanau le khamh ai fiangmi zong an um i ai fiang lomi zong an um. Cucaah cun ramleng a ummi seh, hika lei ah khuachung lei ah ummi si hna seh, Laitlang lei in ummi si hna seh, khanih khan Pathian an theih khawhnak ding, a can khawhnak hnga ding caah hin campiaknak kan herh. Cucun Thangzang lei zong in hi Vanbawinu a u le ṭa le kha pakua kha an tlung i dam tein mui kan hmu hna. Sihhmuh lei in Halkha lei in ka nau le zong an pha le dam tein kan i tong hna le tling tein nihin ni khua ah hin hlam awk um lem loin hi rian hi kan tuah khawhnak hi a si. Cun Laitlang le a tlungmi dingmi kan nau le sihhmuh lei Halkha Thangzang lei ca zong khan dam tein khua an kir khawhnak hnga ding ca zong kha camnak kha kan duhmi si. Kanmah innchungkhar zong hmailei ah Pathian sal ṭha zumh awk tlak si khawhnak hnga ding ca kha thlacamnak kha kan kan bawm law timi kha chim duhmi si. Kai lawm. Pa le pahnih nih an van chim ko nak khan hi bantuk biachim te hna hi mi zapi hmai i van dir tikah hin chim dingmi hi mi tampi cu kan chim dingmi khi a tlau viar le chim ding kan timi hna hi kan philh le tlam cu tlin cu tling ko nain vang dir ta ve ning ti ka duh le nihin ni ah ti bantuk in kan fale kan nau le mual a kan liamtakmi kannih Laimi nih kan philh lonak ding hna kan i lungsaknak ding hna timi ah lungphun kan tuah tawnmi nihin ni zong hitihin kannih chung hnih nih kan van tuah ve le ti bantukin i tuah ka pa nih chim bantukin Laitlang lei in khin Zaangtlang in Thangzang in Sihhmuh in khiti khin hika Kalemyo in siseh Tamu lei in siseh chungkhat u le nau vialte le hitihin khuami dawtu vialte hmunkhat te ah hitihin an unau philhlonak lungphun caan hmang in caan ṭha caan sunglawi le damnak kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kha dang cu pale nih khan an chim na le an thih lio kongkau kha cu vang chim ka van chim tia le kan lungphunnak hin van thawk usih law a hmasa bik ah tihin lungphun kan van i timhnak ah hin kan i lawm tuk. Lianlian cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tihin ni thum a si cu ni li thla si cu lunghnih cu si kaw i din lo bak han zeitin he a keng fah hi cel hnga Lianlian hi ka ti lengmang ka lungthli hin cu bak cun hei ti khan a kan tial piak kan vei le ani kha cu tikah cun sila kan ti ai hnawh khawh chung khan ai hnawh ma khan a a tlamtling deuh lo ka ti kho deuh la lo ti asile thawh ṭan sin he seh kan ti thawh ṭan ah khan kan van thawn kan tlawmpal khi cu a van i dor deuh ka ti khan ṭial chum tlung ding si le hngak law law si ti kha ka pa van bawipa nih khan a ti le kan hngah law law le ka ti khan ni hi tihin kan van tinak si le lian lian cung zong ah hin lunglawmhnak tampi kan ngei le Kan video zeihtu kan fa kan nau Pu Zo Har Cung zong ah hin lunglawmhnak hi chim cawk lo kan nei. Khua ka ruat tawng ah Pu Zo Har hi kanmah a hmat li hrang ah hin Pathian nih hin vei a kan a kan pekmi Pathian nih thluachuah pekmi si ko lai ti hi khua ka ruat le kan a hmat li nih hin Cutin kan herh, cuticun kan duh kan tinak paoh hin a si khawh chung hin caan hi a kan pek le hiti hin a kan zulh a kan khalh le ti khan hi bantuk phaisa cuzah a dih la timi zong hi tampi pi hi ti hin a kan dawt a kan zawnruah a kan zaangfah le khua ka ruat tawn. Pu Zohar hi a hmat li cah hin Pathian nih a kan pekmi si ko hi ti hi ka ruat tawn. Nan ruat ṭheo ko la dah ti hi zumhnak ka nei le ka ti hin Nihin ni ah hi bantuk ringawn hna hi hi kan fale sianghleiruun ti ma si cu sianghleiruun group nih hin hi bang ringawn pawl hna hi hitihin an nei le hi bang hna hi hitihin tlamtling te hin van kan hmanter. Cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun innpa hrimhrim innpa chakthlang hrim hi mah kha an thih lio khan siseh tu nihin ni tiang hi an buai peng le an chung an innchungkhur khar hmanh zoh lo le an inn hmanh phiak thiam lo hin tibak hin hika le hin an kan buaipi an kan zohkhenh le innpa chakthlang cung zong hin lunglawmhnak hi chim cawk lo kan nei. Nizan zong kha ka ti khan mi sawmnak khan ca kha he an phaw le kha ti khan kan chawhpi le an cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Nihin ni ah hi ti bantuk in kan pa sitor te kan sa te hna zong hi tlamtling tein caan hmang ding in an kan timhtuah piakmi cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Le ka ti khan Kan chim ahcun chim thluahmah ding khi a um le khate vial khan vang si rih seh law nihin ni ah hitihin kan ti khawh tawk te philh lonak dingah tiah kan tuahmi ti le rawl kha kan dihlak hohmanh lawi lo tein a dongh tiang tein ti le rawl kha nan kan dumpi la nan kan purhpiak la ti kha ka van in sawm hna le nan dihlak a kan dawtu vialte nan dihlak hmailei ah Pathian nih hi te bantukin thil ṭha tuah kho chin lengmang le mi zawn a ruat kho chin lengmang le mi a daw kho chin lengmang in taksa ngandamnak in pe hna seh law a herhmi thluachuah he lam in hruai zungzal ko hna seh. Tampi kai lawm. Sile tucaan cu chungkhar caah thla kan campiaktu ding Reverend Mawng Cin kan van sawmnak sui lai. Thla cam hna usih. Bawipa kan Pathian Pa Sang Al le Pa Bawi Hup Peng kan sinin an kan ṭhen tak ning dirhmun hi hika hringtu nu le pa hna lawng si loin khuapi vantlang le hmundang ka dang ummi chungkhat salawh le hawi le kom u le nau tiang zong thling a kik dih lai dah ti ruahnak ka nei. Cuti bantuk tluk cun ral a rap i thinlung a kekkuai chung sifang in hi vawlei nunnak hin an kan liam tak tikah mah cuti thil kan tonmi dirhmun te cu Bawipa kan Pathian nangmah lila in na kan hnemh lo ahcun minung i hnemh awk a ṭha ti lomi tluk ah kan taksa sinak cun kan ruahmi dirhmun si. Na fapa David thengte lungphun i kar a hlan lio caan ah khan ral he an i tong i cu ral cu na salpa David nih cun a tei dih hna ti kan hmuh bantuk te khan nihin chun caan ah hi thihnak thling a kik i ral a rap komi thihnak i ṭhennak thil a simi nih fahnak a kan pek i ram chung a ummi khuanu khuapa hna hringtu nu le pa hna ramleng a ummi tiang le khuaching san a ummi tiang zong lungkuai in a kan tuahtu thil hi hi ral nih a kan doh cuahmah mi thil hi nihin chun chan thawk in Bawipa kan Pathian hi an tuahmi thil hin ral teinak thil a can cang nak hnga ding a than chuahnak kan pe ko te sin thla kan rak cam. Dawtnak khat mi kan Pathian cu lawng si lo na sinah kan duh ṭhan rih mi cu minung kan sinak dirhmun ah u le nau sung le khat hi fahnak temtuarnak i hrawmpinak ruah ah khuaching chan hna in nihlawh sampal tampi dih le phaisa dih in hika hmun le hma hna cucu hrawmpi ding an rak ra hna le an rak ratnak hmun le hma cio in lam na hruai hna i hika hmun le hma hika ngaihchiatnak a tongmi na chungkhar hna he zong an ratnak hmun cio na van hruai hna i lunglawm thanuam tein ngaihchiatnak i hrawmpi kho in na tonter hna in umpi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Cuti bantuk te cun Bawipa kan Pathian an kir lei tik zongah an lam na tluanter ṭhan hna i hmailei caan zongah Bawipa kan Pathian an va ṭhutdirnak hmun le hma cio ah mihram kho fahnak a hrawmpi khotu nun an neih chin lengmang hna nak hnga ding ca rak rami hna ca zongah tlak rak cam ṭhan. Bawipa kan Pathian cu pinria ramdang ah hmundang ka dang ah hika hmun a si loin ramleng a ummi hna vialte ngaihchiatnak hrawmpinak ruangah chaw le va he thin le lung he hika hmun le mah nu le pa hna fahnak a tuarmi hna sinah hnemhnak siloah temtuarpinak a phunphun an tuahmi thil vialte hi nang nih na philhpiak hna lo i cuticun umnak hmun le hma zongah Bawipa kan Pathian na umpi peng hna i na thluachuahnak he lam na va hruai hna i hiti bantuk tein an nunnak cio ah tein an ding ṭhan ti kan hmuh bantuk te khan hi innchungkhar hna pahnih ca hrim zongah hin vawlei lei an nolok a chong lai an van a san ko lio caan zongah na thlarau thiang in na chawnh hna i an mit na auter ṭhan nai hmailei khuasak tintuknak ding caah hin nangmah he kawl hawl in le nangmah khuahmuhnak in khua hmu i vawlei hi cho zoh si ti loin suk in an cuanh khawh cang nak lai. Nin chuah caan an sin a kan aunak kan halnak aw kan chuah piak in na fa Jesuh Khrih min kan cam Pathian. Sabina nu sinin Pathian thangṭhatnak Pathian kan ngaihnak caan sui lai. Tu Jesuh min kan sawm. Jerusalem mithlam in ka hoi cuang canciami hna lawm in an lennak hmunram khi ka ngai hringhran e ka pa remmi ram thaw zumtu hna ruahchan ram ṭha van khua le pi cu lei harnak kan lawmh dih tikah cun tungvan Jerusalem hmun nuam kan phak lai. A tlang thiang ah cun a tlan ciami hna he Hallelujah kan i lawmhnak a tling cang lai. Zumtu hna kalnak lam cu har ko hmanhseh thlichia lakah mupi ni thazaang a lak bang Khrih lam har hmanhseh temtuarnak tam hmanhseh thlarau pek ṭhawnnak in Satan ral do usih. Lei harnak kan lawmh dih tikah cun tungvan Jerusalem nuam kan phak lai. A tlang thiang ah cun a kan ciami hna he Hallelujah kan i lawmhnak a tling cang lai. Vawlei harnak chung kan mit hmuhmi vialte a hmun ding kan um lo. Vawlei dak thar sang zong caan sin ah an liam. Khrih lo cun vawlei hi kan ca ṭahnak phurtu mitthli ah an cang tawn. Lei harnak kan lawmh dih tikah cun cungvan Jerusalem nuam kan phak lai. A tlang thiang ah cun a kan ciami hna he Hallelujah kan i lawmhnak a tling cang lai. Hallelujah kan i lawmhnak a tling cang lai. Lawmhnak tampi kan nei sile kan caan kan van peh cuahmah lai i tu caan cu Pathian bia in thazaang kan laknak caan si lai i tuzaan lai caan ah Pathian bia kan chimtu mi nih Cathiang a rel khua ah Pi Hoipar Sangsang nu sinin solo kan ngeihnak si ṭhan te lai. Atu Jesuh min kan sawm hna. Pathian bia relnak kan nei colh ko lai. Genesis dal 30 le dal nganak relnak 19. Rachel cu a thi i Efrah lei kalnak lam ah khan an vui. Efrah cu Bethlehem ti a si cang. Jakob nih a thlan ah cun philhlonak lung pakhat a phun i cu Rachel lungphun cu atu tiang hin cuka ah cun a um. Hmunkhat in kan rel rih lai. Hebru cakuat dal 13nak relnak 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rian ṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna lai, nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Ka hin a hme pasarih kan vun kir ta rih lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Bawipa nih a biathiang kan dihlak ca thaw kan chuahpiak ko seh. Minung hna kan chan cu kum 70 kan ṭhum deuh ah kum 80 lawng kan si. Thau le rua bang tuai ṭhan ding Pathian sermi kan si lo. Nihin hi khuaruah ni a si. Atu tho law ceu cang tuah. Thingkung kan haumi cu an nge a cor ṭhan. Minung cu kan pumsa in kan kir kho lo. Leidip sermi kan pumsa cu taklawng in a chuah bangin taklawng in leidip kan kir ṭhan. A hmunmi thil a um lo. Minung hna kan chan cu kum 70 kan ṭhawn deuh ah kum 80 lawng kan si. Mau le rua bang khuai ṭhan in Pathian sermi kan si lo. Nihin hi khamnak ni a si. Atu tho law ceu cang tuah. Leicung hawi dawt hna he duhbia kan phai tawn. Sihmanhseh kan saduhthah a tling kho lo. Leidip sermi kan pumsa cu leidip ah a kir ṭhan tawn. Bawipa aa zummi hna lawng nih vancung pennak an co lai. Minung hna kan chan cu kum 70 kan ṭhawn deuh ah kum 80 lawng kan si. Mau le rua bang tuai ṭhan dingin Pathian sermi kan si lo. Nihin hi khamnak ni a si. Atu tho law ceu cang tuah. Mau le rua bang tuai ṭhan dingin Pathian sermi kan si lo. Nihin hi khamnak ni a si. Atu tho law ceu cang tuah. Bawipa nih sualnak kan pek piak ko seh. Pathian bia ngaihnak lei kan kal hna lai i zanlei caan ah Pathian bia kan chimtu ding kan zapi te zapei beng vun sawm hna usih. kha tuchun caan ah nu le pa hna nih minung sinak in hi thihnak he pehtlai in an i lungsak khawhnak ding an tirhtuamnak a donghnak ni ah khuapi vantlang zong hnahnawh luritnak um lo tein chungkhar saduhthahnak le thlacamnak tlam a tlinnak chungah lam a kan hruaitu kan Pathian hmasa bik ah thiang thangṭhat in um ko seh. He kan theih bantukin tuchun hi Khrihfabu pahnih te ah a zeikip hlawm ding in timhtuahmi thil a si i tuchun ah caan kan hman ning zong hi i duhpiaknak le i dawtnak ruang lawng tein a si. Zeicahti cun nu le pa kap hnih nih hin kha pa torte kut ah kan i pek ko hna. Sapa hlei le nangmah i ceih ko law a ṭhaning in program na suai ko ne an ti le kanmah zong cu kan i tong kan i thian hlei lem lo. Kai kan rong chuak le sapa hlei nih kha nang pa can na si le phung na chim la le kei nih chairman ka tlaih la le ti le thlacam tete hna kha kan van i thiah chom le tihin ton chom deuh bak in thil a timi khi kan lawhnak ding tampi um ko le sihmanhsehlaw an timhmi cu an ca hrangah thlacam khi si ko le cun tuchun ni an ngaihchiatnak hrawmpi an tirtuamnak hna ah mithmai langh kha si bik ko le timi kha kan thinlung a chia cio hna usih law Pathian bia kan van relmi ah khan nan hruaitu hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an thihnak thih an thih ning le an zumh ning kha a si ti kha ruat i cawn ve u timi kha le Jakob nih a nupi Rachel lung a phunnak kong kha Baibal ah ralkap pipi ka van rel le tuchun hi lungphun ni a si caah hin lungphunnak he pehtlai deuh in Pathian bia kan ti kho tawk ruatṭi hna usih ti ka duhmi cu Nihin ah caan ṭial le thlanlung ah kan bunh le mi tampi nih hi hna chung hi hlan ah lungphun a ṭha deuh zong a um, a chia deuh zong um, hi nak te deuh zong in kan tuah, hi nak ngan deuh zong a tuahmi tampi vawlei ah kan um hna. Asinain ni chia in mah kha lung kha kan va rel in kan va zoh lem lo. Chungkhat, u le nau, nu le pa, sahlawh cingla rualchan nih an ngeih hna caan le an zun ngeih a fah caan ah an va kal le pangpar an va tar, ti an va toih, an va ṭah hna. Cun khuapi mizapi nih cun inn pawng ah pahrawn i kan vahnak ah maw, cahawl i kan kal pah ah maw, kan i tonkhen caan ah cun mah cu lungphun cu kan va rel cio tawn. Thi ni kan ton tikah ruak thlah kan kal pah ah lung hnih khat kan pawngkam i khi kan he rel cio tawn. Israel miphun vialte hrangah an pa cem ti ko usih law an thawhkehnak ṭhangthar hrangah an pu a simi nih Rachel a thih tikah lung a phunmi Baibal a fiang tein kan hmuh le a um ko. Hi nak ṭha deuh lungphuntu hi atu chanthar zumtu hna thlarau mi fa nih hin phun ding ah i zuam a si ti kha kan saduhtak thahnak kha si ko le. Genesis dal 11nak Relnak pakhat a pali kan hmuh ahcun lung a phunmi hna tuanbia. Nangmah zong nih na uar tuk lem lai lo, keimah zong na ka uar tuk lem ve lo. Na nun le ka nun hin tlawmpal cu kan hi mawhchiat deuh ko hmanh hna hnga maw ti ruahmi cu. Noah nih fapa pathum a neihmi hna Sem, Ham, Jafet hna nih an tefa kha an hong ṭhangcho, an hong ṭhangcho i nichuahlei an vai thawn i kha Atu cu mi kan tam cang, kan karh cang, kan thazaang kan neihchiah zong kan zatawk ve cang. Cucaah cun kan thang kan i chuah lai an ti. Mah hi kan thang kan i chuah lai an timi bia te hi zumtu nang na nunnak ah ai tlum tuk lem lai hi ka ruat ve lo. Aho nun hmanh ah thlum al cun ai tlum lai lo. Kan thang kan i chuah to lai an ti i tlakrawh an ser. Hi hna chungkhar unau rual hi tlakrawh ser hram a thawktu an si i tlakrawh kan ser lai i Sang pin inn sang kan sak la vantawng dengmang in vawlei ka dang ah hmun dang khuasa mi nih hong kan thei hna seh kan thang kan chuah la. Cu ti te cun hmun khat ah inn sang kan sak lai i kan i ṭhek lai lo i hmun khat te khua kan sa la ti kha khua an khang i a ṭha ngai mi a lo nain a ṭhat deuh lonak cu kan thang kan i chuah lai timi bia te kha Pathian hna ah ai dawh lo tikah vancungmi a thlah hna i an holh an i dang i an rianṭuan tlam a tling lo timi kha kan hmuh. Le hika ah Babel innsang sa pawl an lungphunmi hi an tuanbia hi na nunnak ah hei rel hmanh law voi hnih voi thum na rel huam bal lai lo. Voi khat na rel i ai hi cu na ti ṭheo lai. Babel innsang sa pawl an lungphun ning kha na mitthlam hi cuan ve ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Cun Abraham hi zumhnak ah kan pa kan ti le a mualphonak a um pah len ve ko. A ṭhatnak tampi um ko le a lung ka far a si ti khan an ṭang le an nupa cun thil dawh lo an tuanbia a kipkawi kan chim an sau tuk lai caah tuanbia dawh lo tampi a chuak ti kha khat lei kam lung a ṭialmi ahcun rel awk a tlak lo ve mi zumnak ah kan pa a simi nih a lungphun ah hin palhnak cu a nei ve ko. Asinain cu a palhmi nakin a ngan deuhmi lungphun a tuah rihmi tu cu Fapa Pathian nih a pek tikah na fapa neihchun te hi raithawinak ah ka pe tiah a hal ṭhan tikah cuka zawn a lungphun tu cu tuchan zumtu nang le kei nih hin zeitik hmanh ah kan phun kho hnga maw ti awk tlak hin lungphun dawh a ṭial hoi. Hawi hlan a lungphun cu lungphun dawh setsai lo a ṭial ve ko nain hawi ne hnu a lungphun cu a fapa Isak a thisen in hrinmi hrimhrim kha hrin ṭha tein a ṭem a ṭem a ṭem le cawl kho ti lo dingin na fapa hniang na fapa dawtmi te kha cu pinah cun Bawipa a cawl cang hlan paoh paoh kha cu a fa kha a din dawrh lo. A fa zeitluk in a mit au a khui zongah a mitthli luan zongah ai ṭhul hrimhrim lo. Vainam kha ai phawi ko i ai zuh ko. Ka chun la a van ti bak ah khan nihin ni ah zumtu nih Jehovah Jireh ti kan uar tukmi te hi nam ai thian hnu te ah khan Jehovah Jireh timi kha Bawipa nih a van langhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Abraham a za cang. Kha tlangval pa cungah khan fahnak zeihmanh tuah hlah. Na pawngkam cu khua he hoi ko ne. Abraham nih zumhnak lung a phunmi cu Baibal ca lang i zing chiar zan chiar zarhpi ni chiar kan rel lengmang mi le kan chim lengmang mi lungphun hi ai dawh. Zumhnak pasal ṭha lungphun hika hin kan hmuhmi a um. Jakob nih an relmi ah khan a nupi lung a phunmi cu a tla cu kan hmu lo nain nihin ni tiang a nupi nih an kal cuahmah lio i nau ngan a fah cuahmah lio ah khan a thaw hmanung bik ah ka fate hi Ben-oni von ti u tiah bero a vui ta. Bero vui ta mi hi rawk phung hrimhrim a si lo. A hringtu a nu nih a thaw hmanung bik sinah Benoni van ti u a ti ko na natein a nu a thih hnuah naute min an sak tikah Jakob nih ai thawh lo le Benjamin tiin a sak. Hika zawn ah ṭha te lo ahcun kan thlatu Jakob zong hi a lungphunmi ah hin a nupi lung cu a phun ko nain a nunnak ah hin amah duhnak in thil a mersan i a dawt tukmi a nupi rovuihmi bia a zulh lonak ah hin a lungphun Baibal ah hmuh khawh a si. Hruaitu hmasa hna timi cu cucaah cun hika zawn an lungphun ṭialmi ṭhep ṭhup hi kan hmuh ko le ko sih. David nih a nunnak in lung a phun vemi David lungphun van rel ve usih. A sualnak le van kal hmasa usih law voikhat cu Pathian chiti thuhmi pafimpi siangpahrangpi a si ko nain nu sinah a tu sual ve. Mah hika nu sin a tluknak a lungphun hi cu van rel ah hin nai nuam la lo, kan i nuam cio la lo. Asinain mah kha lungphun dawh Milai siangpahrangpi Buria i leiphit lak ai bual Maw Bawipa, ka zaangfah law ka fate damter ko ti thlacam lengmang. Mithi le lalang an sik lai ti an phang i a chawnh zong an chawn ngam lo. A puan i kan duh lo ning khua kan sak hmanh ah kan nupi le kan fale nih an kan chawnh ngam lo khi zeitluk dah an caah a har. An sang le boruk peng bantuk hin a thi ve ko. Mah hika David lungphun hi tuchun kan lungphunnak hin zoh deuh a si ti ka van duh le. Nizan ah zeitindah lungphun hnga tiah ka van chok ve le an lungphun a thianghlim ngai. An min te le an kum le an thih ni te kha an van ṭial le a ṭha a si khawh chung in an ṭamh ve le lung ah tuzing ah an va phun hna. Hihi minung kan hrangah nu le pa i lungsaknak le an tirtuang khawh tawknak hna a donghnak bik an thinlung dehnak lungphun ti si le a ti kho lo kan ca hmanh ah hngar awk tlak khi si i asinain a ṭha deuhmi lungphun kawl i sih ti kha kan tlangtar si caah David cu nihin bantuk i kan tonmi thihnak hi a rak ton ve tikah a fak tuk ko lai ti an ruah. Aw kan Bawipa hi tlangval pa a zawt lio hmanh ah tidin zong kan fial kho lo, rawl ei zong kan fial kho lo, zeitin hme kan tuah ne lai aw an ti. Cu thawngpang cu a theih tikah David nih cun a tho i zeidah a tlung cang tlangval pa sinah cun a ti hna. Bawipa, tlangval pa cu a thi cang ee an ti. Zei ruangah dah thi cangka te nan ka chimh lo? Ruat hmanh law David nih lungdot lungphun a ṭial ning hi. Zei ah hme a thih ka te nan ka chimh lo? Kha sinum pawl kholnak van ka pe u, rawl van ka pe u, hnipuan thlennak van ka pe u. David lungphun hi bantuk hi kan phun kho ve hnga maw nihin ni ah? Minung cu a thi ding lawng te kan si. Nihin ni ah hin ngakṭah lo kan um lai lo. An ruah khawh lomi kha ruat kho ding cang kan si. A thei an theih khawh lomi kha a thei kho ding cang kan si. An lungphun hi van rel duahmah hmanh law. Nihin ah Bawhwe peng le sang al cu lung cu kan phun ko hna a ṭha tuk. Sanglaw cingla rualchan nih lunglen caan ah va zun va muai va ṭahnak ah ṭha tuk a hmaan minung kan phung a si. Hi lungphunnak in ai dawh deuhmi cu nu le pa le sanglaw cingla rualchan kan dihlak te hin kan thi hnu i kan thlan lung i lungpher i kauh te tlum maw tlum lo i a phun a kum a thi ni timi lawng ai tlummi lungpher te kan lungphun ṭial ding nak cun nihin ni thawk hin kan nun chung ni hi nuncan dawh le ziaza dawh le Khrih muisampi in kan nunnak hin ca ṭial si law lungphun i si ti hi tuchun ah kan i sawm duh bikmi si. Kan nunnak in lungphun i si, kan ziaza hin lungphun ca ṭial i si. David nih a ṭial bantuk te hin mi tampi rel tikah elaw zumhnak pasal ṭha va si dah, zumhnak nusal ṭha a va si dah ti ding tlak te hin kan nun tu hin lungphun ko hna si ti tuchun ah kan forh duh bikmi si. Lamkaltu cauk chung te hna kan zoh tikah zumtu hmasa hna Stephen te hna cu an i lak zau le misual pawl nih ti ko sih, ralkap pawl nih ti ko sih, Judah miphun zong nih ti ko sih, Jesuh kong le chim hrimhrim an ti. A ti sapel he choi cuk mak in lung an cheh ko. Nihin ni ah nang le kei cu kan zumhmi kan Khrih fa sinak ah kan Pathian ruangah hri te fung a voi khat tuk zong kan kan tuar lo. Le khat beng zong kan tuar lo. Khrihfa upa le pastor nih he a ti koi lai dawm in an kan dawm le forh te nih kan forh le ka si ko rua ti kan ruah peng le cuni cun kan lungphun hi catial dawh a chuahter kho lo. Sadavan te hna cu ahohmanh an dawm hin an thlir tawi hna lo. An do hna, an kalh hna, tazan cuai hna, kan Lai holh in biahrin tirh hna, biathang chin an thlah hnawh hna, a donghnak bik an tlaih. Lung in an cheh bu zongah a lungphun ṭial tami hi ruat hmanh law, maw ka Bawipa Jesuh Khrih na kut chungah ka thlarau cu ka van thlah cang ee a ti. A lungphun ṭial tami ai dawh tuk. Mah hi hna lungphun hi rel hmanh hna usih. Peter te hna nih a chiatkhatnak le kan zoh ahcun Jesuh an tlaih zan ah khan hmun nih le hmun thum te ai ṭhial ko. Nu rual nih e e hi hi ai tel ve an lakah e he pa hi Galilee mi si a aw cawi kan theih a van ti ah khan ai pheh ve ko. Sihmanhsehlaw zumnak pasal ṭha a si i a lung a pem hnu ahcun ka Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih keimah phehmang pa le misual pa ka hrangah a tung dudu in thihnak in si ahcun kei cu bingtelet in thi awk tlak ka si tiin lungphun a thih lai ah dawh tuk in a ṭial i a nupi kha ralkap nih an hrem cuahmah zongah Peter nih cun a kut hrengkhenh bu he an nu kha thazaang hei pek. Kha zeitluk hmanh in na taksa cu tem ko seh law na taksa cu in tuar ko hmanh seh law na zummi Bawipa kha maw philh la cu aw a nupi kha thazaang hei pek rih. Mah cu a nupi thazaang hei pekmi bia nih cun tha a timtu le tlaih a timtu hna mi tampi nunnak kha bia tampi chim hau loin a nupi thazaang a peknak bia lungphun dawh tuk nih khan mi tam tuk lung a thlin hna. Nihin ni ah zumtu kan nih teh nifatin kan lungphun hi zeitindah ca kan ṭial ve timi hi tuaktan ngaingai kan hau. A tampi chim cawk si lai lo nain caan sau tuk lai caah ha kan donghnak lei ah tuchun ni ah hika thihnak tongmi kan u kan nau kan chung kan simi hna nu le pa nih dawtnak tein lung an phunmi le dawtnak tein rian an ṭuanmi zong hi thlanmual i lungphun an fale thlan cung i pi hnih khat te a kaumi lungnak cun mi tampi nih rel awk cu hi hna inn pa chakthlang tuah hi hna an rian ṭuannak le dawtnak le lungrualnak tein rian an ṭuanmi lungphun tu hi kan dihlak nih nifa kan rel ding deuh cu a si ko rua tiah ka hmuh. Nangmah le keimah zong chiatnak ah ṭhatnak ah nifa kan nun kan can nih ca a ṭialmi le kan ziaza nih a tuahmi hi kan lungphun a si ko lai i zeitluk misual zong kan thih ni ahcun aw an nun lio a ṭha pah ko ti hi tlawngpal te kan chim ko lai. Zeitluk thlachiat ruat lo zong aw kan thih tikah cun aw maw mi ṭha pa tiah pakhat ta an kan ṭah te ko la. Khi khi i rih no kan tlak lo. Rin awk a tlakmi lungphun cu tuchun ni caan ah zumtu kan sinak fale nih hin khoika hmun paoh ah nuncan dawh, ziaza dawh te le nemnak te le intuar khawhnak te he kar kan hlan si ahcun cucu kan lungphun kha mikip nih rel khawh a si lai i kan nunnak hi mikip caah hurop fiangpi in ai ṭial lai i kan lungphun hi rel a nuam lai timi hi tuchun ah an tuahsermi he pehtlai in hi nun te zong hi kan veng kan sang nih hi an lungphun mi Thla nan phunmi nakin an tuah an sernak le an i remnak, an ṭanṭinak le khua an ruahnak lungphun hi tuanbia dawh tuk, lungphun dawh tuk a si. Hi lungphun te hi tuchun caan ah khuapi vantlang nih kan hman khawh nakhnga kan chim khawh tawk te nuncan lungphun kan phun khawh nakhnga Bawipa nih a bia thaw kan chuahpiak ko seh. Ha tampi lawmhnak ka nei. Chungkhar kaphnih lei nih kan dihlak caah an kan timhtuahpiakmi zanriah ti caah hika Pastor Ral Hu nih thlacamnak kan neihpiak ta lai. Thla cam hna sih. A liang bikmi kan Bawipa kan Pathian nihin ni ah Bawipa hi kan dawtmi hna Kawi Peng le Alte nih an kan kaltak nakin Bawipa a donghnak bikmi minung mi hna nih tuah khawh ti lomi lungphun a donghnak hi Bawipa kap nih nu le pa nih Bawipa an tuahmi hi nang nih na kan theihpiak i an saduhthah tlam na tlinter caah le a hramthawk in a dongh tiang zong dai tein lam na kan hruai caah na min kan thangṭhat. Nihin ni ah Bawipa, hi alte le kawi peng philh lonak ding caah lungphunnak ah ai telmi vialte hna tha le zaang in siseh, mitthli in siseh, chaw le va in siseh, hika khua chungmi in si hna seh, ramleng i ummi hawikom dawt hna le unau hna nih Bawipa hi a lung an phunnak hi nang nih Bawipa kan theihpiak law hi a phuntu dihlak cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Cu pinah cu lawng si loin hi lungphun an tuahnak nih hin Bawipa mi tampi hna caah Bawipa pakhat le pakhat i daw u, keimah nih kan dawt hna bantukin nan i dawt awk si timi Bawipa biaro na vuihtami kha a thar in na kan theihter i kan thihnak lawng i thih hnu i dawtnak si loin nun chung hrimhrim ah dawtzia kan thiam nakhnga ding caah nang nih thlaw rak kan chuahpiak ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Atu cu philhlonak an timhtuahmi ti le rawl kan i hrawm cang hna lai i hi kan din ei tik zongah pum a rawk sawntu si loin Bawipa kan caah cahnak thazaang thar a kan petu a can i kan ngaihchiatnak vialte zong kan zun ngeihnak vialte zong Bawipa hnemtu ṭha bik ah cannak hnga ding caah Bawipa kam hnih chungkhar hna, nu le pa hna, u le nau hna an si hna seh. Nihin ni ah hawikom dawt a chuakmi vialte kan dihlak cu si hna seh. Bawipa ramleng a ummi hna, hawikom dawt hna ai telmi vialte hna cung zongah hi ti le rawl kan einak thawngin Bawipa thinlung chungah domh awk ṭha lomi ngaihchiatnak, mitthli tlaknak zun ngeihnak vialte tuarmi hna nih Bawipa na min in damnak an hmuh nakhnga ding caah a thar in thaw rak kan chuahpiak ṭhan dingin kan Bawipa Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan lawm taktak. Sile tuchun caan ah ti bantukin Pa Sang Al le Pa Bawi Hup Peng philhlonak lungphunnak caan kan hmannak chungah nilin khual lakah retheih a kan tuarpi i kan ngaihchiatnak zawn ah kan ngaihchiatnak kan hrawmpi i dawtnak Pathian nunnak dihlak le tuahsernak langhtu Khampat Halkha khua ummi khuanu khuapa nan dihlak le hmundang ka dang in khuaching chan siseh Laitlang lei siseh cun Malaysia zong in tualsung zong hi lungphunnak program tenh dingin retheih thabat ngai in caan a kan pek piaknak cungah siseh nan dihlak cungah kan i lawm taktak ti kha van chim ṭhan kan duhmi si. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. A si cu tucaan cu dir kho paoh kan zapi te kan dir lai i ZBC the number 422 nak kan dir lai siangpahrang hmai ah vanmi hla kan sa lai. Kan sak dih ah Reverend Al Cung thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Dir kho paoh kan zapi tein dir hna usih. Pathian kha kan lawmh ciammam. Tu hnu ah, tu hnu Vancung darkhing kan tum tuah, kan ti lai siangpahrang. Tu hnu ah, tu hnu ah. Ngaihchiatnak kha na dong lai. Pathian min kha kan lawmh lai. Tu hnu ah, tu hnu ah. Tuchun ni caan ah an fale tlinlonak lung a phuntu kaphnih chungkhar cungah siseh, cu lungphunnak ah a hung telpimi zumtu unau hawikom dawt vialte nan dihlak cungah hin dong lomi Pa Pathian nih kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruainak cu tu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh. Amen. Bawi Hluk Peng an nupi si. Mah hi an fale an si. Mah hi fapa upa deuh vancung mang a si. Mah hi ngakchia deuh hi Vancer Zi a si. Van Bawi Thang cu si. Hi Khuapi Hniang. Hi hi Nawi Cin Thang a innchungnu a si. Pa le kin tuk ka zuai la la ai rem tuk lai ha. Bawi Hruk Peng fale an si hi. Caan thak cun an luat kho hrim lo e Bawipa i caan ser cia cu Hi vawlei minung zong thihnak caan a tlin cun a zaam tak kho kan um lo. Kan duh zong duh lo zong ah Kan ko kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak kan cu kan phan lai. Minung zong an luat lo. Zong an thi lai. Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram. Bawipa i caan rikhiah mi a tlinmi ahcun zawt le fah zong tuar lo in micheu cu e an thi an nunnak a liam. Micheu cu e vanlawng tilawng le mawṭaw Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong hnabei in lenmi kan si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak kan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Kum 70 le maw, kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak lam. Inn ṭha le maw lo ṭha, thil ṭha kan ngei kan ti, siseh caan sau lo in. Micheu thihnak thlan mual a liam takmi an um, micheu sungh zatlak an tong. Micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan nain. Micheu cu an thih tak, micheu cu tlang an tlun lonak ram. Ka chim chung bia bang ralring tein um. Mei in zin an rawn cia le maw tik bia tein hi vawlei caan bik an si. Misir le damiah bang a rat le si le hi Pathian nih dawt tuk hi mah bon te si a tar kho bak lo hi dah te zong ah hi a hong kho le hi kan i dawt tuk Pathian nih dawt tuk le. Kan tu zong tu lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah thlennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. Kum 70 le maw, kum 70 chung te lawng kan Sang Alapa a si Van Thawng kei hi Bawhuk peng a pa Kap Cin ka si. Hi video a kan zohmi u le nau hawi le kom vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Hi video a kan zohpiakmi nan hmuh zan mang ṭha u.